apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Agrobwata kaon, Rosa bakait. Ay nawaw. Ay saan ka pa'y mat-anamigat, Alex? Nagkapiak met tanitay. Mabit lang nga ron tay saganak ti balon mo. Saanan, agluto kamin tao ijay barangay hall. Ay nakababain mo't no ijay akanayon ti pangpanganam, lakay. San abali tagas-gastosak may numaminsan. Nala, agtugaw kakit di, taurayam ti isupot ko abalon mo. Sana bale, tanasapa pa'y mo't. Agawaam nga rod Wen ka di, mabiit laang daytoy. Naimbag abigat mo, Kapitan. Anya ka diti masapul mo, Fele. Adaman ti kayat ko nga ireklamo, Kapitan. Asino ti ireklamo? Tinaagom akaarubak, Kapitan. Ninanapuring ka day, tidakdakamatab. Ay uwan, Kapitan. Isulaang mati kaarubak anaagom iti daga. Rugyam nga roden ti agsalaysay tadumngegak. Kastoy nga men, Kapitan. Nag-repair kami iti alad idi na minsan nga aldaw. Kat madimot ti pa nagsasauna. Dinadaal na paikit diti daduma nga alad akatartarimaan mi Iti anya makagapaw. Ay, jakmat mo iti dayja bakit, Kapitan? Bayam, bagbagak to day tana na pureng. Bakbakitan ngem kastakit din tararamiden na. Sana mabalin ti kastakanyak. Kunak man no tinarimaan yu lang ti ala diyo Fele. Kat isumatyar aramidan may nanapureng. Anya ti parikot yu Nagaddo langkit din na reklamo yo. Ay madlaw nga min limawa man ti paraangan yo. Tunggal agrepair kayo lumahulawa may. Inaladan milaang ti kukwa mi nana. Apay, anya ti panagkunkunayo kada kami. Agtatakaw iti daga. Ay, ibagbagak laang ti madmadlaw ka. Tunggal agrepair kayo nga men ka. Dumundandan ti alad yu iti paraangak. Urayan nyo laang ni Kapitan Nana. Nagaddo nga ibagbagayo. No makapagsao kayo kasla natakawan kayo man. Nagsinong ba't kayo man iti dayjay felitay? Nanapuring. Kita mga minanik. Limawa man ti paraangan da. Aywan ngagpaiso. Inraman da samat nga inaladan ti paraangan yo, Nana. Buwan, isuday tatihati. Ngamjak amaw kada kita kaaruba tayo. Gaputa bakit kayo kanawan ti anak yo? Kastakit di tar aramiden da? Tinawan day ta. No tarimaanan da ti alad da. Tinawan mat alumawa ti paraangan da. Di lagbain mat dagita tao. Lagi ko ang dati sa andamat ako kwa. Nagreklamo ka no pa'y nga ron ka ni Kapitan. Ano niya? Iso ti aramiden na akalokuan? Iso pa'y laang tinaturad ama pa nagreklamo? Ay, no nalakalaang amayakar ti daga. Idi pa yan nagakarak. Agraraman kit di adang iti atat tao. Saan ako na mas daaw? No agraman paraangan nyo ket ala dandamatan. Naimbaglaangan ta nasalaw ka dito'y dalan na napuring. Ay, apay ka day, Kapitan. Nadamag ko ti aramiden ti karubam.
Bayam, ano kayat da atarimnan ti alad da, sana masapul adadaulam. Anya? Ay awam mo ti dinadadaal ko, Kapitan. Naibaga kanyak ni Mari Feli ti inaramid mo. Kano naglay nga garamid iti istorya, Kapitan? Imbagak laeng matkan kwa na ti manmanlaw ko. Sana nasaya ti kastangar aramidem, bakit kalangarudan? Ay nawaw, siyak pa'y gaya mo ti dakes ita. Rumbeng laeng agbalin ka modelo. Saan kita kasta ti mapanmor aramiden? San agapo tabakit kayo ket husto kayon? Ay siya, kunti agparikot, Nick. Ay nawaw, anyat napasamak na. Nasalaw ko ni Kapitan, di tadala ni tay. Diyak ambaw no anya ti inpulpulong da dya fili kan kwa na. Ay kat imbagam kumakankwa na ti pudno na. Kasano ko ma? Kadinak mo denggan ni Kapitan. Siyak ti dakes iti imatang na. Talaga bias na ita, Kapitan. No apay mit nga minasaan nga umay. Tapno makita na ti mapaspasamak. Sana balilatan. Narigat ti makiap-apa. Saan ang mabalin, nana? No sakti da kayo. Agpasurbi kayo manan. Tapno maamuan tayo. No asino ti agraraman amang tagtagikwa iti sana adaga. Ay pangalaak ngay ko may ti pagbayad ko. Ang mga nudakil man ti mabayadan di ta sorbe-sorbe. Adagayem ko nga engineer, nana. Isulat ti kasaritak. Sana nasaya ti kas nangar aramiden na gitatat tao. Dahil mata Kapitan, one-sided man. Ay nawaw. Geodetic engineer sa mat dyan nalabsak iti ayan ni Nana Puring itay, Nick. Nagpasurvey ka din ni Nana Puring? Wan, Manang Rosa. Kasanukit agraman dagana. Tagikwaan ti karuba na. Kayat mo ka di asawan. Pagin interesan dati daga, je bakit? Naalam, Manang. Tinawan na maial-alis ti alad da Manang Feli. Tinawan mat alumawlaw at ti paraangan da Manang. Ti dakes na pay, iso dati natured anap man nagreklamo ijay barangay hall. Jack mo ti may papanikday ta abanag Kasaritam ti asawa makapitan Manang Rosa. Agasam ngay, saan na pa yan nakasarita ni Nana Puring nga madanadagos ti desisyon na? Talaga one-sided. Anya? Dahita ti pudno Manang. Dakis kano kat ti panagsasao ni Kapitan ken Nana idinaminsan nga aldaw. Isu ti makagapuan nagpasurvey kami, tapno maamuan, no asino ti kamali. Ay mapanagtuman iti ayan ni Nana Puring inton maminsan. Kasaritak to. Anya jay nadamag kung inreklamo ni Nana Puring? Alex, lakay? Wen, iso ti may reklamo ni Mari Feli di na minsan. Ay nawaw. Apay ka no? Dinadal kano ni Nana Puring ti alad ti karuba na. Ay, patsyemmet, akabailan ni Nana Puring nga aramidan ti kasta. Saan aga po tabakutan jay tao, ket ison ti husto. Apay, nakitam ka din ti alad, adakdakamaten day ja afeli? Napan ka kadi iti ayanda? Masapul pay aya. Ay nalakay, sakbay ang nagdesisyon ka. Kinasaritam ko man ni Nana Puring. Tapno nakapagpalawag mo't ajay tao. Kan nag-interview ka kuma iti daddo maakaaruba da. No husto mo't lang ti istorya day jay afeli. Anya ti panagkunam kanyak si Karosa sa anak ngagpampanunot. Saan mo't akasta? Angam ammom ka di ti kunadag iti kalugaran tayo? One-sided ka kano. Panunutan da no anya ti kayat da panunutan. Basta siya,
aramidag ti trabaho. Ay nawaw, aramidam nga agpayso ti trabahom. Angam, husto ka di ti proseso asursurutem, lakay. Anya ti aramidon dagita tattao, Nick. Ag-survey da manang Feli. Sorbe. Wen, inpasurvey mi ti daga ni Nana Puring. Tapno makita no asino ti kamali. Anya? Kitaan nyo man matmanang. Naiakar matmanan. Ang mga nudumtang to ti aldaw. Ngagraman paraangan ni Nana Puring. Kat pakialad yun. Di ka man agpakalaing si ka, Nick. Anya kung mati ang mom. Di kay masyan ijay bakat. Ay nawaw. Isupay lang ti pagbalinin nyo adakas iti imatang ni Kapitan. Katpud no, mat. Adda ilamlamang dayjay anana puring a kinatangsit na. Di mo ipasa kinana puring ti aramid mo, Apay ngamin aman nakibiyang ka, Di mo ibaga pagintirisam ti daga dayjay abakat. Ay namanang. Saan ko nga ugalit ni Kasta? Adda tinatalga da trabaho. Adda negosyo. Anano kumatisan ni kwa ni Nana Puring. Tapno ibagakken ka. Kaya't ko ti tumulong ken kwa na. Takagurgurak ti kaaruba ana agom. Period. Nick, saan pa'y gayam analpas ti survey? Saan pa'y manang Rosa? Naimbag man tayo may ka? Noon. Dayta ka di ti alad adak da kamatem kanya, Nick? Wen, isuday tamanang. Saan pa'y nga imay ni Kapitan ditoy? Saan na pa'y nakita dayta nga alad? Panagkunak kat natib karmat. Kasano ko maamadadaal ni Nana Puring ti kasta nga alad? Dinadaal? Awan ti amo kakasta na pasamak manang. Kasta nga mintimbaga nila kay ko. Takasta ka no ti istorya ni Feli. Patpatsin namat? Ay na, iso ti umay, tapno makita na ti mapaspasamak. Sana day tagtugtugaw lang di ta barangay hall ti aramiden na. Awan bias ti desisyon na no kastalaang. Ay, dayta nga rudkat. Saan na pa'y nakita ti sitwasyon? Ken tilang istorya tinagreklamo tinangag na. Ang namati mo ten adagos di asawa. Nana Puring, kumusta kayon? Ay, agtugaw ka pa'y Rosa. Ay, agyaman Nana. Ay na. Damag ko a pinagsasawan na kayo kano nila kay ko. Ay, wen. Nagreklamo nga min ti karubak. Mas daawak nga rod ta saan mga imay ni Kapitan. Tano makita na ko mati sitwasyon may. Sana bale, pinitsurak mo ti alad. Ipakitak to kan ni Alex apaman ang makaawidak. Ay, agyaman naklaunay Rosa. Sanak nga minan na nagpalpalawag kan kwa na. Naimbag ko na maata na geodetic engineer gayam agayam ni Nike. Iswa na lakalaang ngay nasitgan may. No awan ninig ang nakadamagak. Ay, awan gayam. Nakakaasi kayo gayam, Nana. Ay na, kastoy gayam tirigat no awan anak. Ay, pagyamanan nyo lata iti Diyos, Tauray saan kayo anabindisyonan iti anak. Adalatamot dagiti tattao, amangi sakit kada kayo. Sa dino tinaggapwam, Rosa Bakay. Ijay balay danana Puring, lakay. Ay nawaw. Anya tinaramid mo ijay. Ay, napanak nagimbestiga kitaam da ito nga alat. Ay, panagkunam ka di.
Kat kabailan ni Nana Puring adadailan ti kasta katibker nga alad, iti kasjay nga edad na. Anya ti ammo tayo ngay. San ka diyan ay bagakken ka san agapu tabaket jay tao, kat ison ti husto. Palagipan kamet lakay. Saan agapu ni Feli ti imo na nagreklamo, kat isumetan ti husto. Agimbistiga ka pa'y sakbay nga agdesisyon ka. Ti kuna ninig kanyak, kat tinawen alumawlawa ti paraangan da Feli. Naa. Oh, di mo gayam ammo dayta. Di mo ammo tatilaang mat istorya ni Feli tinangeg mo. Di mo inuray nagpalawag ni Nana Puring. Naimbaglangan taad daninik, anaayat at tumultulong kan kuwana. Anya kumamata klase ti tulong ti amoy ti dayta anik. Impasurvey da ti daga ni Nana Puring, tapagin interesan dagiti kaaruba na. O anya, naawatam ka din ti ibagbaga. Anya. Dayta ti parikot arumbang asulbaren. Saan kat adayta, dinadael ni Nana Puring ti alad ti sang kaibagam. Anya ti aramidem dito'y balay, Kapitan. Nadamag ko asaan gaya mapudnaw, tinaibagam kanya ka dinadael ni Nana Puring, ti katartarimaan nga alad yo, Fili. Pudno tinaibagak, Kapitan. Kas makita kat natibkermad, kas lasa nakabailan ni Nana Puring nga dadaulan. Adda kada kayong no asino ti patyan nyo. At dapay ti kayat ko amamuan. Pudno ka di at tinawen alumawlawa ti paraangan yo. Amangan mo't no pudno piman anakialad yo ti daga ako kwa ni Nana Puring. Iso ako na yo, adakas ti panagsasauna. No saan nakapatyan, mga among kayon, Kapitan. Adda kada kayon dayta. Awan mo't maaramidak, no maasyan kayo ijabakit. Kamalik, asaan ko ani kantigundaway ni Nana Puring nga agpalawag. Isu nga ita, aramide kon ti husto. Adda ti good news ko kada kayo, Nana Puring. Adda ka din resulta ti survey, Nek. Wala na. Amuyo ka di, nga ti ayan ti ala ti kaaroba yu itaket dagayo. Kunak, tuo nga mingkait. Talaga nga agraraman dagita atat tao. Pagikuan dati saan da ako kwa. Ay kat kasarita tangarudan da Feli. Tapno ikatanda ti alad da. Rumbang laang nga i-adjust da. Agraraman kit di dagita Tinawan alumawlawa ti paraangan da. Ay nawaw. Adda sama ni Feli iti balay da. Kadwaan na man. Ay saan na. Iti ayan tinalaing nga kapitan ti papananta. Ipakaamuta ti maipapan iti aramid day ta Feli. Tapno awirmat kat inton maminsan, amuan na pa'y ti husto mapaspasamak. Saan abali? Taaddan ti ibidensyata, Nana. Anya ti makunamiti na ipakita ken ka, Kapitan? Saan ka di iraman ti daga ni Nana Puring? Agraman dagana. Tagikwaan ti kaaruba na. Nakitak nga rod ti alad nga ibagbagayo. No inikak kuma ni Nana Puring iti gundaway nagpalawag. Saan kuma napasamak ti kastoy? Rumbang lang dumawat kayo iti pamakawan ken Nana, Kapitan. Kit inton maminsan. Rumwar kayong agimbistiga. San aday nagtugtugaw kayo lang ita barangay hall? Inton kwan, no asino tinagreklamo. Isumat ten ti husto. Isunto ti aramidak inton sumaruno. Rumbang lang, Kapitan. Tadyak kayat makakit-kita nga adda iti maag-agrabyado dito'y lugar tayo. Maawatan ka, Nick. Kunumabalin, da kayon ti makisarita kada Feli. Ibagayo nga i-adyes dati alad da, Kapitan. Kas makita yumet,
Tinawen alumawlawa ti paraangan da. Tagikwaen da ti saan damat ako kwa. Wen, iso ti Aramida, tapno saan amapukaw ti panagtalak yu kanya, kas kapitan nyo. Saan anasaya at ti agul-ulbod, Feli? Pasensya kayo na, Kapitan. Da kayo gayam ti nakabasol, inpakita ni Nick ti result ti survey, ket naamuak adaga ni Nana Puring, tayan ti alad yu ita. Punno gayam at tinawen alumawlaw at ti paraangan yo, ngem tagikwaan yo ti saan yo adaga. Basol ko, Kapitan. Ala, umay kanto iti ayan da Nana Puring, inton madamdama tag sasarita tayo. Ngamin, no idimandada kayo, dihado kayo. Ipaikat ko na dagos ti alad, Kapitan. Sakbay nga aramidin nyo dayta, agkid daw kayo pa iti pamakawan ken Nana Puring. Tauray siya, dumawat aktumet iti pamakawan kadag iti nagkuranga kas kapitan. Ay, nawaw! Agbalin tayo anasaya at akaaruba. Saan tayo at tagikwaan, ti saan tayo mat akukwa. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.